Nithokoze kubera kwa afumu Maganga komanso bwana CEO Amyeseni ndi timu yanu mafumu ina kanali pano okira tuzakoma ndi onse amene tili pano. Nithokoze chifukwa chobwera. Nthawi zambiri zabwino zikamachitika pamene zikuchitikira zabwino kuti udziwe kuti izi ndi zabwino umazizolowera osadziwa kuti izi ndi zabwino. Zikapita pamene umadandaula kuti ndinali ndi zabwino. Tili ndi munthu otchedwa Amyeseni CEO alipo mpano timanena ku Sunbed kuja kuti akanatha kutumiza anyamata kagwira ntchito koma abwera pano kuzagwira ntchito kusonyeza chidwi pa ntchito imeneyi. Abwana mkubwa amwenda ali pano ndiye ntchito iyi siyapang'ono, ntchito yayikulu zoti ndili pano pakali pano apresident akudziwa kutaka kuti apresidentiwo mtima wawo uli panoko. Ngongole ikuchita ngongole iyi imachita ngongole masiku oyambirira ukabweza ndalama zako singongolesoyi. Ngongole ndi pamene watenga ukugwira ntchito ukabweza zonse zila ngongole latha. Ndiye mukatenga ndalama zongongoleyo mtima wanu uzina kuti ndikufuna za ngongole zithe izi zikhale zanga. Ndi mwayitu kupeza mwayi wa ngongole. Anthu ena amavutikira kuti apeze ngongole mayiko ena, koma kukhala ndi mwayi kuno kuti ndalama za ngongole za nifi zilipo. Tithokoze Mulungu. Azimayi gwirani ntchito, azibambo gwirani ntchito. Mulungu atamulenga Adamu, Mulungutu anamulenga kuti azigwira ntchito munda. Anamulemba ntchito, anampasa ntchito azigwira munda. Mulungu ali ndi zonse. Akana kuti Adamu ndakusiya munda uwu uzingonyamuda basi, uzingoyenda uzingocheza, koma na kuti ausamalire mundako. Kusamalira ndi ntchito chikakati samalima ngati pete kulimira ifeyo, komano Mulungu sanafune munthu woti angokhala osamachita kanthu. Kupempha ngati njira yopezera chakudya siku ndi siku kumachosa ulemu, kumachisa manyazi. Ndiye pamene nifi yabwera ifuna itipase umunthu. Ndeta chikulu chonde tizibweza ngongolezi. Komanso ndi athokoza president achakwera kuti zimene zikuchitika abasi ena tingazinyoze, tinganene zambiri. Ndiye muzungu yakana kumene mukuchokera kuti kodi ngongole zimapezeka chonchi. Ngongole zimapezeka chonchi. Chabwino ndi chabwino. Chikakale mudane nacho chabwino ndi chabwino. Chabwino ndi chabwino basi. Achakwera kuna kuti aliyense amene ali Malawi alandire kodi ngongole. Aliyense alandire ngongole. Aliena muzungu wati ngongole zilipo kumawandira ochepa ndikuti na isi bandale koma pa chikondi chimene munthu ayenera kukhala nacho banthu bake. President Chakwera asonyeza mtima wa ubusa. And indeed that man ndi munthu wa Mulungu. Politics aside, nthawi ngati zino kupita kuchisankho koma kuti pereka ndipali yense sizichitika. Nthawi zino ndenya kuyimika mabuleki kuti ena osapasa sopano aperekedwe awo koma kuti yayi everybody as long as you are Malawian utani kodi ulandire. Umenewo ndiye umunthu, umenewo ndiye usogoleri. Chikhala iwo pakali pano palibe chaombere m'manja Chakwera.
This is commendable. This is commendable. So when abale amene malandira ndalama, amene mufuna kupeza ndalama, yesesani tauna chimanga tauna chimanga. Akamati mucha kukolola katatu pachaka, anthu masusa zimene zikuchitika kumene kuja, zisachitika dziko lonse. Mungacheka natu koka? Oi. Solo zinazi, tanthauzo lake lili m'manja mwathu, lili mutu mwathu. Tigwire ntchito, tizipereke tigwire ntchito. Ndiyamikirenso anifu pakumva madandaulo a anthu, titakulankhulani kuti komanu za chikolezi zovuta kwa anthu ena. Chifukwa munthu wina kumpeza kuti tipase chikole, akuza nditenge nine ndemwe chifukwa ndibe chilichonse. Bali anthu ena chikole ndi iwo, uwatenga iwo, ndiye akuyeseni. Inu mkamutenge mkazi wa munthu waje mukupita naye kuti. Chifukwa chikole ndi iyeyo, alibe chilichonse. Komanso inu Mulungu akuthandizeni, Mulungu akudaliseni. Chifukwa simunakokakalira mabuku kuti according to the philosophy of Nifi, bakuti mwatenga zimene zijazo ndikuna kuti philosophy ndi ya Nifi, koma umuntu tuike kwa baba. Chifukwa ndalama izi zipita kwa munthu. Tamu zina zimavuta anthu kuti apindule Fatima kakamira zolemedwa mabuku. Kwa mabuku analemeredwa munthu. Umata kufuna kumenya mwana. Koma ndikuti sindikumenya chifukwa ukudwala. Chilichonse mwana kuti I would have done this, but because or for the sake of chimodzimodzi iliyo malamulo akutere. Pafacha umphawi wa Malawi tisunthe kukai sisi. Ndi pamene akupereka ndalama zopanda chikole kwa anthu ovutika. Sitanga kuna kuti ziliko otwamba kuzimwaza ayi. Mukachero muononga. Chibwezere ngongole ndi ngongole. Mumaliza kupepa Mulungu akudaliseni, akupase thanzi labwino. Tigwirizane monga Malawi tikondana mina zake. Tichukule dziko lathu tiende patsogolo. Osabwerera mbuyo. Mulungu akudaliseni. Dziko kwambiri. Ila below minimum wage ya goma adesa kulanira recommended wage imene goma idabereka mwachibule anthu 282 amene wawa tifuna kukusikizeni bwana vice president kunena kuti anthu 157 ya Nyamata azibambo amene anthu 125 ya Azimayi mwa anthu amene wawa 282 pafupi 86% ya Chinyamata amene ayisaka 22 kulekeza zaka 35 kuyambira zaka 36 kulekeza zaka 40 alipo wachepa kwambiri amene ali 10%. Komanso amene ali over 50 years alipo at 7 amene awina 3% ya employment rate yake. Ifeyo pamali kunena kuti kupanga zimenezi tidaona kuti nchapadera kwambiri ndinono zaka ziwiri takula ngati Salima district ofisi ya bwana mkubwa dada akabogoda kuti tizipereka ku corporate responsibility yathu ngati company kuti kunena vanhu before kono chaka cha 2023-2024 season kupanga sponsorship ya Salima District Football League imene panopa ili pa $5 million. Sitina imene kumweko imene Dr. Lazarus Chakwera amakatsekulira msonkhano ku Kalombe pa 18 December 2023. Ife mu January tidapanga nawo kalengeri okadzala mitengo 10 million na 10,000 kuno Salima. Bwana mkubwa adatichangizira kuliwongolera ndipo tidadzala mitengo imene 10,000 kuno Salima. Komanso kuonjezera pamenepo sitidakhale pomwepo zanazana letalo ku ofisi ya bwana mkubwa ukapasa uniform imene Salima District social imasowerera. Komanso tinakapasa milioni. Komanso tinakauza kuti ngati kampani kufuna ana atatu osaukitsitsa muno mugoma la Salima bwana mkubwa isala office ya education tiyatangize malipiro tiyatenge kuyambira pano from 1 mpaka na 4.